inche Father Godfrey Ototo omusasiroti omuteneneri we parish ya St. Athanasius Kiendege ase diocese ya Gusii niimeye county ya Nyamira kobaregani tore ase omochango bwogochangera okwagachwa w'esukuru ase engencho yokogendereria na gokonya ekegori kia bono ase okonyora chisemi na bwoma Nyasaye. Omochango oyo nigorabe chitariki 10 omotienyo o 5 abarai ime na isiko ya Gusii twabareganirie na boigo abakristo na ino baria morabategereri na bari mogo turigereria mwensi twabareganirie kiara nino morabagani baita banene incho tobwaterane na kugendereria emirimo ya Nyasaye. Inyora no mochango bwo kwagacha esukuru ase parish yeito ya Mutagatifu Athanasi arie Kiendege chitariki 10 omotienyi o 5 omwaka oyo mwensi mwareganiwe omonguru abe nainwe Nyasaye mu byonse abasesenia seretari ya tata neryo mwana neryo moyo mutagatifu. Amina. Gusii bono na bukwegokia aso gusonja eTV ya Wanje Gatembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Gatembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinimirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeonga kia Gusii. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili manyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share na basani amuni amate ejo baigokie wemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeonga kia Gusii. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekarigori iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganie bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 01111615
00. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate imishangirikano ya gisiasha, amatanga, chinyangi, chibirthday, misangirikano y'ichikanisa, baby shower, anniversaries gose ekinyoro kinyumo, inyangi rusuko kwa kuyomino, imijega ao bunabono housewarming parties, engagement parties igatie binde bige buno Getembe television network nero ego kwayega ashiriguriri gutugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyibaitabo bare no bamanyibiguro igeti byetibwate signal ere enkongu iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukurika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gushigu yakishimi gwitira namba 0741499726. Ine kwabere gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitali ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes ngaki borwere bwe sukari bo somo bero boime hypertension no borwere kramanyinga kogenda igure somo be. Walfit itosomete chinchereza tochukorwa lya marwaire enchede ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine, yani ubunyagitali obwa kawaida itosomete ngendo nga nutritional medicine. Nutritional medicine na malioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiko nga amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Biko tumeka esokorwa lya marwaire nchirende ya gata tosomerete neka tukutumia international herbal medicine tukutumia maliogo akurwese mete twarwa lya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho bakegoroba ya gatatu room 307A ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusaniogo asamarwaire minyoka. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba kikuya mandegere uzito somya Yanaende karibu sana mwancho murigire na kirotogenda teno murubiriga bwetwani ya Getembe eritukeriga ria Jumatatu nigo nachika gukumanya buna aiga ase studio ntocho gukwanda amangana ayo borai babasubati anamuno abasubati bare ase birogo bya agesiasa na boigo birogo anamuno kuraiga ase orogongo orwagusi naiga ase studio ero ninde no mugeni musubati yo turachokorigereria oborai oboiga anamuno ase amatukai gasanga na intechinsa mo cha Facebook na boigo YouTube na Getembe TV. Mheshimiwa, good morning. Good morning. Engibu akiri akoranga weekend yayo yaringe byo gose Nairobi kwarenge gutiotereria ikiminano gya chani Wakire bya na tete
kiminono Kenya wala Nairobi. Lakini andake inalinge chikanisa hawa. Kushiriki naba mintu. Ikagera bono tinaikera kiminono kilikia kandanda. Gusema. Yes. Okay. Uyo mwana karibu sana. Manyo mwancho murigire rieta ryao andake bao korora se mitandao manyo mwancho murigire rieta ryao na bwikiro gukya hongereke gose ibagaki obwate eria gisiasa esa maritane yonkuru kwa Miliki Rubo Oyaro nche no mwana siasa ande kulingana na siasa yane yangikiri asi yangikiri bono indenga no muliki w'ikiama kia UDA kwa Orogongo rwa Gusii tariki si county yoka tariki si county yoka oruno Orogongo rwa Gusii igenga Nyamira and Kisii ase ngenchekero twarenge office office na yamo yari gutumeka Nyamira Kisii andake na wanda tebe Nyanza lakini wana siponiga Nyamira and Kisii mbona sana siasa iliyo kwa kansiasa ya inaki andake ese birogo biri gwatembere kubole birogo kyayo kurigereria nche tena tema kubolia ekirona ena temete kwa siasa yane na se o support a president iyo kwa William Samoei Ruto na sote se kambiaye ngataka ku move nere na role nganda ke indo chenga matuka yali moto na inche na wangisa ine ko bomurai already no romurai ya abono aselio gotegu naki gosore members of parliament so etebe inso etebe na inche ema etebona kero gosoire etebe na lianda ke okomochiko gotwara ngano bwate wait akeigo ekero tukurigere abasubati abarai koroiga Augustii ribaga rio musubati ase birogo byo burai bunabono ebyo gwakirwe kura gose nominations naki nka mugusi yaikeire andake kobwana kero nkurigereria ensemo yo gwakirwe kura yo musubati aba subati ekero bagutene na oburai bwa Gusii andake so gwakirwe kura aba Gusii imbara chora umusubati uya na kumwakire kura ile moja kwa moja asobo konominatiwa abasubati baro bairo ase nsemo ya Gusii bairo kipaumbele okonominatiwa ni chipati lakini ogochoru nako andake kwa baire nsake ntete gotebanga ndoche kulingana nebiroga barai bagochoru neba na bari nominated gukora bari gasi kuna barai aba bande onenche ngo chigotebo nige round abasubati abarai batenene kubolie birogo kurubo president bakobwe MCA sengencho burai bwabo andake nkomochikore kobubuya ande nkomochikore bore koba obwegeno asali bakorire otewanga bakorire mirimo gose egati ebintu mbere baikiraniri egati abari nominated gose bari a service egati ya video rarigererio tebe ki amena basubati kisaba service tutebe osengoro bochori bo mwaka 2022 wikira boniga amonjore naro twarorire gwetera basubati o service nte kulingana buna narorire asengenje Gusii totabwati omuntu kurukangane no musubati governor kuse senator kulingana buna nkora county chinde chirichitorete abasubati chigavana gose chindi senator gose aba MP tinanya kora complain yabo andonsi singenjo nkora atarande chi county echo kora atarande Kirinyaga
ngoratara ndi apa Nakuru County n'abachumbe mbaro bachorera basubati nje nkonyora ndiri bagakoratara narora nakyo burayi bwabo buri bona ndake naboratare kero kubori nonye buna nsensemo y'ubuchumbe abasubati bachorera ubuchumbe ase constituency tinanya kuiga umuntu ogo complain nonya nabo nkoratara narabori abantu galia nakimuroche nakyo muchumbo inare nakyakubaira nje ngigukera umuntu agoteba mbuyare ekero kwetania nekero babwata umusacha yeah kuri ndi kuri hasi urugongo rwa kuzindu bwate buno bono nominated MCAs na boigo MPs andake ase aba MCA basubati nkagirete na kubara umubaro no rori igoro mono county ya Kisii ya Nyamira barabo baletire umunguso ase broko biburai andake asensemo ya Kisii mono ngo kwanera Kisii County asingento Nyamira tinkonyara korubura iboro asingo kwanera sabali Kisii County Kisii County buna bale nominated ase Kisii County jumla nje nkora ndengo kora bale gas buna bale nominated ngokora bale gas kulingana na ile kazi wamepewa mtu watu musubati ukoro kwa nominated MCA ukoro ku Dolphin Bwari ngora ngokora ale gas iliye wenerete buna ilia chole tu gocha county assembly nonye chi advice chinyinge kera kwenda nonye interview ana advice watu lakini kulingana na ile kazi yenye amechaguliwa mimi naona ni kama wana perform mpya sana andake orochinga omokusio ikere ase arabuso ko lengereria gochora opuna bono mujumbe gose omugavana omusubati omugusi kulingana echami y'omugusi tina rora biego gose baorokiri ogochora omusubati asengencho andake imbono torarore gochi muntu gose mbaroro burayi bwechinsemo chinde buna basubati le bakora na intu batu burayi bwe bumusubati ne bane gavana ne aratora turaro gose chenche nero lakini abasubati nabarayi bune county ya Nyamira ndocho omweshimi wa Jerusha mumanyero eso kirikigima inche bono bune county ya Nyamira ro agunimba to koboke singenchu mweshimi wa women rep ya Nyamira oyo koro kwa Jerusa mumanyi andake none se ebinta gukora buna umurai bona ndake boniga abantu bebire squeeze bakumurangiri gavana singenche yensa gukora gasi ya gukora ngane ya gavana bona nonye tari ebo women rep ya sirire bona ndochenga tigaba gusibarengereri na intu bato chorere mugusi musubati gavana na intu torore na kyakuru korugusi na intu to siku esengencho nchendo to burayi bwa basubati kobe gavana imbu ya bole esengencho montekerale women rep onyaga ukora ebintu kiazikeria ekera kobe gavana ibo bono abagusi nchengo chiko advice ga era ondeye obochori bobo bwa basubati kobe gavana kobe senator njibono na endo siringa Nyamira gavana umusubati Kisii senator etenene umusubati birengerera umwishimiwa akiro tukurigirire ekiama akia UDA ase orogongo rwa Gusii na kikeo koria kirokeo sorry ekiama kia UDA aiga ase orogongo rwa Gusii na kikeo koria samutukabwango ase kiama kia UDA ekikere ngana kyo ketena tubona serikali enene kuringana asobora ibwe serikali bone kina kiama kia UDA nchatse gusindo chenga ngokora iatembere korenta
aso abuna asa abachumbe baito ndochenga ngokora baregase batemire gwonchora gusi yake kulingana n'uburayo bwa serikali wa Kenya Kwanza. Ndoche ngukora baregase ibintu mbire binge bichenjeti iga gusi ase most risk constituency cy'abachumbe baito bachorire amagendero nagenderete kokorekana na ninde nekenenga gochimotu andi bune serikali yego chikoirana anda kento nyore ekero turachora barai na barato kore kwende anda kento nyoro ile change era bese county yaito anda ke gochimotu na kinata na ntondo chenge serikali imbuyere njendo chembuye gotoira muno mugusi na intobeka namo tokoreke tokore na maine abusogo teba no kwigena nga yigo goteba nga nande asobochorio bonna bore bosia toro chimbende kogusa oni gagusi embe kere kogusa embe one yanjire kogusa embe kere kogusa onye tera nyore se kwaga ndubona guntora teba nga iya gusa gotia ekere kogusa onye tera totebi togus na into etogusirani gotia etoirane gotia bono into nabo musimamo itore naki serikali erororo na rero bogambi na indene gochi kogendera wakoni irese abajumbe andake bari ime ya UDA kurase urugongorega arwagusiwa tabirenga amagendero nagendete ase chi constituency chonsi amagendero yare ase abajumbe bose bari ime ya UDA enje ngukwanira amagendero ayale UDA ase abachumbe baito oniga endete gukwanira egento buno muchumbo ito Chafet Nyakundi yole yo Kitutu ya Chenot oisa kogenda kali ekena nabo wansanga amagendero naro nabo wansanga amagendero nare gagu kuruba chore to muchumbe chipara chirororo no isaranso goswenani muchezo no to karosire kebuyo gatwa nacho gotena na kali goswenani chipara chiro chire ukagane carpet echino ana abana inchi bakitutu cha Chenot batebirenga atambanya korragentekyo igo ngaba moiro koboko nga inchi kulingana nindo che system chonsi pi chire gari narorire ngotara ndororo esobo oborai bu mujumbe okoroko nga Chavet nkororekana bore esora yando tebenga bwarorekanire omaye goche ya kabero icheso muchumbo South Grango oyokoroko chief whip Silvana Sosoro echenchi igera nene bogirango bono eye kworo kinabo okubwata nonyekero kugenda kwenda bwekatire no yaniria abachumbe baro ngutara tore no na matanga mange nkogenda tore garia asete iyo togo kwama ese engaki yakare ntwagachire gari bakana bori na kikitata aigana abantu bagwetage no nekero umuntu arwarire gaki ngorware megaiga tige nalio kari korigerere tige bari squeeze nanya korora magenayo in fact abachumba aba bakorire gasi nene kabisa kulingana buna nakinata saba chumba bachorire ne serikali kurugusiga iga bakorire gasi constituency chabo oiche iga nyari bari chache umusimi wa Sahil Chanda nere ndoche ngana cheterire yere igoro mono bono eso bwenge chi constituency chichorire na serikali egasi yaro bakorire na inche na kiki nariko teba naki ekere serikali ya isaransire kirugo ano na abande bachorire ne chipati chinde iba bwene tubono bacha hamo
na into twa mesi chi constituency Jones picha mesigwa chiabweka na chiabe uniform. Bono nasa bajumbe abakuru bose bari batari inse kiama ikiga kia UDA barabunki babonete gukorerinde at least banyare gwikera bose banyare ko beka magendero arengane na bari me UDA bose lazima umuntu aso me UDA busabwate cie serikali ama konyora magendera se constituency yayo. Tari lazima asoe ese serikali. Already no murayare. Yes. Nare serikali. Nare serikali already sengenjo musara na serikali. Ekiama kire tofauti. Ekiama kire tofauti. Na kingo tebanda ke asegusi na uba korete esida kamuneyo. Jetina arora county chinde chiwate problem asengenjo ekero monta choriru buno murai. Andere no murai tabwenerete bone kero monta biru murai. Abantu bagochamo buna gusi abarai bonspi ibabwenete kubika emetwamo ekero buchale obuchori bundi bwenspi bwa korire kwende oyo ndatebo tabe kumutwamo nori utachoriri ngayo kwenda kumera ekero ro murai no re serikali kero mwagochamo endonge yekoro kunye pati nini onyandirie pati yali kubwatigu angaba bandi bonspi mbali gokorake mbali kwenda office. Bona ekero office ibantu babonete kubeka namo buna barai bateba naki nakitokoraga ekero ndari meru na baboteyaya nje nintagete gento gete bonaria onona bono tibwenereti kubeka botabauti naki ngabuna bare serikali ngana bo bakora chigasi nona baba chorere bado chibesenchiro cha CDF akwegwa abone to gukorerega ebinde lakini rotendika ichiga cha CDF ka barakora magendero baikere tutebuna bone bunge akitutu chacha no tekero kurigereria asi ebitambokero kose enjira ya chirare kuri mwaka 2022 wekira boniga chi constituency injire chitikalete magega ndi chigo cyo wekavu ase bunari buna kitutu chacha not okay mbairanete magega not yani chache south yes south mbairanete magega neki kina gutebiga togo ndenge kero muraya ari kiro gentonke yakwego kende kyonskia magenderero agokorere constituency yae unaona lakini ebibinde ne impirio kwenda kwabika maronzo watayaya na nintegete gento gitenagite onoro chonya togo ikero mdozio ngayo kurusia egento tetomote yaya egento nanche nimbwato bokongwa asegete kuserasima obange no mdozio oino mdozio omotebi yaya nanche nimbwate kwendegete naboko makabesi no enebesa ono tekerete mdozio nakyo no kabesi omurai wense tali no murai wense oino mdozi bono buna indo bisigete mdozio nene rengo sabakere gento yes na mute nimbwa tobo ko mpaka te wokole bube onyore nibo bobe mboyo maite ogote bobe korinko yo eke na kupoli naki eke noro no bwato mdozi office eke kwa nyorire shida ningogote gusa no mdozi kwa mute nimbwa ta matanga gusina nyorire umurweire mdozi timbwa tikende gusa na roko kwebesa Usahote gari minyokera conditions injia andake buna gote betuta mumanya konyoreni amagendera manya gochabu omaite tutam amangana goteba tutam siasa unaona siasa ne ngao no gusaba amagenderero kentongeyo okwenda otebi ngateba tutam omaye kwewa amagenderero no elazima ogende somdozi mutebi aya umugambi nayo mdozi ona nando ndetayonda sabe kende kutatigaye yes ina lelo ayo kera konye abajumbe batari me insia UDA yes akuna haja oba robisi turikukwandira mdozi yo wono naki ikingi kikendere egasiero lazima sabanta biga abonsi betane tichimisa to lazima babe in good terms no mdozi bamakonyora magendra se chibunge chonsi okay madam yes ntobwati babunge bale mtimisa tokisi igusi nkuru asinse ya Kenya esense ya Kenya na kikina otairi na ke ense ya Kenya kwa rondo ko complaining na magendera na ira nyuma gutatia gusi kwa rondo complain
Ising'encha abantu bari totebe buna bogerega. Ingchama kibachorire nero. Echama yabo nero. Lakini boniga amagendera reka ribokere. Auna se totebe baisa gotena kisiasa so monene bwensa tanyore tekora. Amagendera garo. Iga gusi. Nonyo monto no murayo chole tunipatie ngao. Intuntu agetekora. Tugachora murai na tenena tena kiaya asense me ya usiero na koreteki na kire twikora. Unaona? Yes. Itubwenete kunyora na intugo benefit ko chagaiga. Ebwenete tonyore no neba uroche county yaituga iga ntuntu bwati magendro tinta na ki igeriga naiga. Ya. Ekero na kikingo tena kikero monta choriru abe gabana abe nani. Onya kwabeire kero otige bari bagwete. Mugwe omondo gwete tabwati inchira yo kwenda goikero manene gumosabe ngenda kumusaba iri. Pone kero kwa choriru kwabeire onya ne gabana. Kore gasi ne serikali erororo. Murayo ndibwenze mpako mu MCA. Mbugwe ntoko kore gasi ne serikali ere orore singenjute kunyara koro nero mokora nere gasi. Mbaka toikama tukari bakore etamu yabo. Bane bakurusigu harusigu. Lakini aikwara nyorire amagendera gocha nebone se constituency yao gose county yao. Yeah. Ase abajumbe bagusigo chamu ingora babekamu. Abachumbe bagusi andake unankurigere abarai baito bagusi bakorwa abachumbe abande chigabana. Muntu tayo kubabekamo. Omuntu kubabekamo nabuboka abanyane bibeka baende baisaranse. Kora nengore irangeri bari meeting yani jitume think bagochi bakora. By the way nimejaribu kuulizanga ndire bakumerana ingochi nyuinde na ekero baumerana agaria ingyo kunyora aswa bagukwana isingenje ngubwana ki ibenda buna abarai bagusi babeka emetwamo bateboni gatigatero ebikubuta bauti kendi gyonsi pikando koba eroyo net party nikukwa damu ni kama mafans. Fans totebe Arsenal gose Man U gose Chelsea kiro muntu nabwate masabikia. Kiro muntu aromba ka otute team yao egu tewa. Yes. Bone kero ya chirenga iga nkwenda turi gose World Cup. World Cup dori kwa chitwa enga nasa ni kubwa gose ninki. Iba mwanta kwenda World Cup. World Cup wo tena ki Africa. Wano konyora to go support Africa, ndori go support ekwende. Wano konyora into timu ile go chesa Africa. To support. That's why ngote apara ya bana baru babego baende World Cup. To tena ki na kiusi to correct to koba egentekemo. Egento ya kabere ga kogera abantu abatari go chamo. Andake ondeta igenga bagutiemana. Ondeta yotete gweke. Ebega. Ondeta kero monta atete gukora ki kogenda igoroga. Ondeta iyo oteta te bikuna ki aye. Onsora tebe na ki aye. Kose frani endugu yane kibagendi ndigatokora naiga. Kose ke batebe osoro na ki endugu yane osoro. Ase gati abo babiro kwanira ndake. Oroche ekati ya wajumba ondinare orafasa gwekeya atebenga tigabono tukaranse tokori chinkwana. Ekibono na kikiabeire getiro. Ikina kikiabeire getiro. Ase ngencho nabandake nje kulingana bunangoteba. Andake totebe tonyore yani umuikari ndoiche onde bwekei batebererani. Maite talvionsi no ikei talvionsi ngati orante igosenche nekeiri talvionsi orante berri vionsi na inje mpaka ngotepi kilasima to balance ni amariogi. Talvionsi orante inje kere no nyagonji genda guchega ya mugo isaransa mutena ki ekekerega naiga ayo mungwana serikali tori na yamo toko ni byama bireta bauti. Tiga tokora iga naiga ingaki ige goika tosoegeti
kiri muntu acheze ne timu asapikire timu yae bono ekinche na kingorora gekorenta kialetire sida kusimo no mono bono nchikorora ng'abarai bande mbaro bange bauya ujira ke babwento kurenta abantu abamo bono yanyora imesindikana bono kulingana njendo chana barai baitu bachorire ne serikali bare murango wa serikali andake naboto barakwane amang'ana gete orora kemba taite babamo lakini abanyore bigoti ibire gochimona bono uchubonchoke bigoti byasinyire bono ina kioro chora kore gusa muntu gotena kiyaya esing'encho na unchoire bigoti gochie nkioro chenda chigochegera mwabande gusa nenche tigankore epatiane kuchisa abananchi bane banchorete bono konyora abandi nkomia bare tote bono kitutu chache note amagendero nagendereto abandi abali bakumia kitutu chache south gose abandi mbaro bakumia gose naba totebe bonchari unaona kulingana ne kiburi kyabarai unde ibuna barai bare boniga abandi bo basigaria ibakirete bono mbali ko chali sing'encho barabumba ngonyora maite bali balikire ngonyora bari umusara lakini bono mbali ko chali mwananchi oyo nsegaiga ing'anero umwananchi oyo mutakanero umubegete gali sakonyora umusara yakirete unaona bono roche eka umuchumbe aiche kung'ang'ana mang'ana ye county takonyara nabora abori gwandake naki nakibono gucho kwemigereria county utarimo governor umanyane county naro tari gukwana bono uri sikuburi uso kwira nabo gwo ari byasare bire byao yes watemere ko baigerera sana korinde etari mang'ana na nekiro otukurira ansense moya empowerment kose omurobere iga ogendete gosiro gose getokege mano mukonyo bomrai bwense aiga agusi tukurigirira empowerment program as a constituency chirichata rero. Do you feel like it's enough gochaso mugusi? Amangana environment Nchendo chenga mugusita yo chire complain goro ye environment asing'encho kulingana bune okoru nchendo chembaisa negete sing'encho ndetayo no nakatantebe yes aye kwaro dire amangana ye aye chire di nini media nchitina igwa abantu ba complain about environment sing'encho gorando mongna Dolis Donya nere women rep yaito nko bangare bintu byaye nko bangara bangina abaraya bangocha bare basirasi bakonyara andake tokuba to wakumagena naro utaikira na anyore no na ekie bali banyora tokuba tokwana anona bono eyo asinje kobwane ndochenga abarai baito ngokora bari gasingia koika abantange sing'encho bataigeti abantange igombara manyekana ngambale egasi akuna njari ko babuyanga barai babwate bende bakire gose Nairobi garia batari gocha maita barai mbaro bakirete Nairobi bali gocha none constituency bali gocha none county yabo yes lakini asa mangana environment njendo chembu ya barai bakorire Omwishimiwa rivaga aria ikiama kia UDA asemero bire gaya empowerment itireri rivaga aria UDA as empowerment program eroli ya enereri ase totebe amangana ya empowerment esa serikali yo murai William Samoei Ruto I think naonyekera go burai mama ite slogan ya enereri ya bantu ba bottom up wana inero kuinua wala watu wa chini bantu na bange wameinuliwa na hii serikali
andake inje kubwane buna taringa ngotete ya UDA gose ngotete serikali. Lakini ni vizuri tuongee ukweli. Abantu mbaroro batari kwikera gento gete. Batarenge totebe bune emangana empowerment ebyombe mbiroro bya benefit rikorugagu kwe guchibese ekero kwe guchibese muri byombe mokorere biashara utari koirania bona une gente kenna sana singencho turi koraroro nini torojera omaite turi kodaigo anoro ubwatero ni asike toruse tigosine 1,100 aho korengi no rare chitoro kwarete 1,100 turi kodaigo kwarete 1,000,000 turi kodaigo ngio tararere ndo etoro njabona njengo tesing nche serikali yakorere gento yatemire se konyara nande umwishimiwa ikatie byombe biga byasiro buna orogongo rwa Gusii nake tutaranyora nonye nabangene umeta bangina mbanchite ko wakambia bono mbanchite kubeka amangana public especially ekero umuntu akorire bia nake tutaranyora nonye abana abawesoke tebenaki amene ntonyora techibese cha empowerment tigatokonya onye biashara to abate tukamente stock tukagendera igana ati mbare isoke nturara abantu bagosoka batebenaki nonye murucha bara yawe gaba wakeri ogigoro empowerment ntonyora techibese chiga ebintu twakorere nebyo wesoki nkoro ngwesoki bare go complain mbali gwesoko complain okay andake totebe buna bangina nji mostly ekero na arure gusini ground nkomerande bangina abange shida inakuanga ni hii akini ekero twakorire garia turigiti bado singo ngokorera bari interview ngoteba rinje bona timaitinga nutanya kororae asinge njogari ngoteba rimbuya mono mwatokonyire gana ige serikali yatokonyire njigari bona gose andake igomine tiko studio ga ntomanyete abantu bakore biashara abange ntomanyete abasae babwate project lakini bono konyoro yonyorire ore beneficiary ya empowerment program ya kongirake gyakongera ake gose maybe abantu mbarabange unajua abantu mbarabange ningokonya bonega ogonte ino mono naki ake asante madam wankonyire lakini muntu isiko garita kumanya naki ngwante inaki inagokonya ngwate asante esideroro neye ingendo nanchiranire totebe naye kukuja kwa media abantu abange sijui gose babote media gukwana abantu abange bona buna gusikaiga igento yotakia bege kongo no barangiriri media rende totebe otige erie ground barangiriri media gukwana ngorwerese una chibese chicha kero muntu agutama rinde iga kusige minute kero kende mukuba bekero ubwoba ntoriko babekera kwende amaita bagusi abandaba ibareje naki onyorwa gusine constituency gusine ya South tata idia kwane arorekane ngumutumbo ya morore na konyeka unaona wono konya boboto bobogete kukwana busiwa media ngorora deke media ngoronjukane ndega gukorera abantu interview bono nyoro abantu batemba maiti empowerment chibese sigo so ne batari empowerment umuntu agutama kotena kina kyorote kwene kirige sa kwe murungani gosege ntagete nkerikira gosobora imbolibia kego emidege gocha sangene sare osinyugo kwana bono bwobo bono na inche nte ko advice go chakera boni go yontegerrate bari bakonyekire na empowerment yes serikali na baro batema gakigoteba naki yes na konyekire igana yes abaso kobwa inki kiragera umuntu ore ogo support andake UDA okoro ase bunge bona bona ya South Mugirango abete soki yake okubate banakia mane nanya olete chipesa chigankonye kiagera tabo ntiko bonde ase bunge yae
andake agu tingo ikakumanya gusitotebe mbali kumanya simidie gutuka unaona. Yes. Lakini gari ground ngora ndembu ya kwa no sipono ninchitali goika ekwende singe njongo kwana ba Metene bonete kero moko bachi bese chiga moraro tuto momanya ki abantu abaiga appreciation error na pera be moko abantu chibesa kero kene nchiko bakonya sebe onya no bonchore ababwate chi project chabo nchiko gendera ike bono ne bonete enchireri moko genda mwabikeri ogi ekero chibese chiga chiko bwato kwa mwatebunga mukonyi bobrai wenso bwato kirechi chili mutinga na iga gose omujumbe geto bwato kire 200 engara enchira bune limoko chipeka public naro at least mwatarira gose mwaro totononya abantu babire batutoiga mwatarire constituency eri chibese chiri chabwato kiro naro birengere libyasa aguna nchira ne na madam tiga bono echebeigo esenge ntuma ite abarai baitu babwate gasi inyinge sana na into abantu bono mpaka tuchikubwate singencho okay onya kwa irwe bese boniga kwa bekire gosine bintu kwa tumeka egento gete bono na into ntoche totale tito iro monte mpaka cha toteina ki ebese twakwa imeku benefita umebenefitaje kwa hii mradi yetu ya empowerment. Usengi kwa korerete kuse monta korokina ki engombe na gorete ne reje kuse ekijana uteyaya inche inakonyagete ne pigipigi ne rengo korake agwaro na bongo nimekubaliana na wewe singincho moko genda kwa Wakenya chibesa chingana kebe chi billions of money motari kuma chibesa chiko senko genda ama inonye chibesa chiri chiko bwato kwa tikamanya ki esemere mbere cha bwato kirwa cha korre na sense moyende omweshime watari bobe tekero to compare empowerment ya korekanira soro gongoro gusina boigo ntwaroche Kapseret constituency ento ya korekaneta na bokora na andake abajumbe koro gusi enchira nera bayerete omo gusi empowerment ya Kapseret injebwe ko mwanyane nona renge empowerment ya Kapseret na ande na kwanete ku represent omo gusi na inche ekirona igetega aria ase empowerment ya Kapseret nje kubwana ngotebekene njamberete unique kitogo yani njamberete gento ekegeni ase empowerment ya Sudi ekorokana konya isengenja abantu konya bataramanya empowerment nkyo muntu bwenete korwa njendo chochakiraga go imbaro je kuchakira unaona roche mpaka county chinde changere gukora empowerment ya Sudi bona empowerment ya Sudi njena igetaro na roche na ndi na roche mne bintu bikwenano bakachikari chikwenano no twarenge wana ababande bamawote na ibintu bibyane ntirande bikairana mbele ya Mungu imbira neti abantu baroba yatuchipigipigi gagwe kwe kamaroba abande bagachionia bono empowerment eri andake tatebe nero ase kulingana tinta barai baitu ase gusi tinarora chipigipigi chikogoru inta tentebe kene lakini inche kulingana buna maite se empowerment chakoru gusi na ko imbawa bangina bono empowerment ngoja jire chie fichana unaona igo eche vijana njira chaka basai nchiro maite che vijana babwate byombe byabo toro chibona buna basai bechipigipigi babwate byombe gete bari bakwa kokoraki byombe ne bingi na kinawo teveli na ki abantu mbameta abantu bale byombe babwate okubwata na lakini pataranya ori ne beyiga abo bakwe gumbarabia ebyombe birobingwa kubire chibese inje nabere kerori bono nakinate ikintu kiabeire igagu niyo tuseme kotenena oteyaya into empowerment ya tokonyerega na iga ntubu nabasai gosebuna bangina toikerega bono
abagusina barabu mbareta bahutikete bono nabo kumwegento yani nakina ngote ina kinoyo goteba media umuntu usinyo gocha media ngobwati ore amangana media sana mheshimiwa cross county ya Nyamira ange wiki yamwe ya etirega umusubati mo goteba ngani gahe twitibese challenge kiri bubere asa bante 32 ase urude chibesa engana niri yari gutara emitandao nga chibesa chirianda kikiro bagotema gochibagana okonyaranga ndigo chikoreta chibesa chinke sana umuntu atakorera kindi gyonse amaine agunje tingwanchirana nawe sengencho kente kyonkeli boigo maite nje kulingana chiri bwibere environment tingote ngati group ne guchiri bwibere gose kyombeke guchiri bwibere yaya bono chiri bwibere nayo kwa gose na group ina mangana totebe iyo inakuanga ni mambo na propaganda lakini inje senje ko bwana tingwanchara nayo ase ngenje kero chibes chiri chikwenanu ichikwenanu bune ekyombe umuraya gocha garia imore byombe ekiongozi kinunkiriki mwarorere nabaire bono okorenge murai notinene kwenana chiribwibere nande kobwate certificate ye kiombe chi abantu aba babwate mbake certificate ne chiribwi yoro chano nane chiribwibere asengen tali montomo orese kiombe tali montomo ore group tali babere bari group abantu bari registered ne ekiombe kere registered ke bwate certificate tali bantu babere omanya bayo abantu bagocha ibakubike kundi gari be guchibesa cyabo na ekiro kurigereria njira omo wakilishi baba subati kurasi county ya Kisii Mosque Doris Aburi achakire gukora andike ugusira kwae ntwara na bono kurwa ime nyari bari masaba kabatu kabaka chimburi gochase abatakano do you think nga kusi ese kwa mwanga abantu barigererirwo korengana no konyora kwabo na rekere empowerment egocha kwa manyango monto nkikero kendo bolemeru bwa enchira kibole banyara kwago nebe njira engiye yo gusira umugusi singenjo mbaroro bale byombe bunabone byo bolemi tocha andake na bura baiti besanchi bakonya lakini suko babu nabono chimbusuru kusa moyo na bakonya na bali bakwe ubaka chimbuli no andake totebe omongino ito women rep Doris andake sti women rep to Kisii otemire kolete change na inte opora ipuae ase bune women rep ya Kisii ya gatatu bono I think opora ipuae bwa mochiri kolete change ase ngencho bune gente ketorachi aeta abataka yani widows aba boraka chimboli women repteo anyago kraigo igo bone gento keri buna gwateba igoro yechbese erinkano egikero kinge kunyara gokonya omonto igo ebintu nebinga kobakonya otike kando nechbese kando nekwende ngotemare goika abantange abantu totebe safety family chinyinge chirense otemire gochikange otemire kubainua gocha kubabekange mpaka aba family chinyinge batemire komanyanga na intunto bwato mongino gotochare onta ibono buna ensema buna abantu aba batari kwinyara ani abantu bebirema otemire kubaikange kubachi wheelchair muntu narulinga gosinyo nonye yani agutwerumbaka nawe nembura isiko atabwa tigento akwe mpaka umonye muntu tayo kumwanura agosinyo kwenda no nyomba lakini omongino itotemire sakonyara oretire wheelchair omuntu mpaka kwebe akwerini arabweka utara guchinyomba okole ibintu byabo nande inje kulingana ne program ndoche nabwate nagenderete amangana igwateba buna chimbusuro ekitari gento
ntora ikabona gatote baso gosibeka nande nkore ngimbaka achaba ikange oroche nachete oisa korengera libuna boniga ebisima byoka arose iria abantu banyorira amache se county ya Kisii ebya abantu babwenete bakwanira noroche se gasi omonto akorire tigo omonto oteba naki yaya ekasi omurayo yakorire akeke no korire igana na satara ikeri igo ekero agokora igo nare gochi koikare gawe nande nche muna maite women beto kentonkeyo pune kikwateba mangana gose chimbusura abantu mbaro base nsemo yobole abantu mbaro bade chi project yao mbaro batugi chingoko abatugi chiombe unaona ebintu kamwe nebyo byachire on board batebire yaya abarai baito intubono bune ekoreki ndutagete gento gete na gete nje nimaite mungno itutakwatakora nande ta kobata ba sisters ba asa kunyara ngotemare kuikange nande ngotemare gotegerera uigunaki inkyo monto akoreki ebirero by'abantu yes mbio mono sana nandiri swatirireiga timete ngakioracho oiraniri lakini twarorire egati abarai avare ime namona basubati bare me UDA bagotenena se chinga kipne chiga achigosire byombe bakwana magana gitama kong sana timetinga no ekirengera kia wongereke gose nae negati abari bagukwana magana atabona ntigwato kwasa abantu gatia barai baito ase ground kia andonse somo yegoyo igabu empowerment konyororere nga abarai basokira namona basubati bakwana batumeka language gete etabona tigutumeka asa abantu general public timetikirengere kia ongereke gose inere language that's the way to go matengubwatire nga imangana kibago kwana ai chinsoni kose ayari naki esengenjo amangana akorete idea gete chingago yes amangana ansoni atabona tikonya ko kwa tormono nchibona timaiti gose sengenjo ndo mwana siasa tindiko igumangana ayansoni lakini abantu mbaro andake no nyenche kidogo mbaro bagukwana tali rasima baba empowerment lakini mwana alisi empowerment nokonyorenga kiri umuntu abwatire maikeri naonya naye tukumwiburi ogore ngabo tukwana murigirani sengenje pako ebintu bigukwana wali na bukunga umuriro nora okay ababa kubwata chimike umurai orangeligu ojire igorogaria obwatire mic umurai abarai aba andake njenkorasa abantu bagokoso abarai ngusi bona tume dusi na kibabutaka bakwa maguta wata isengencho emana yo omwana siasa ninkiara kwa no gutatika siasa siasa na boko yekwana kando na mangana atari abaya maitege ntonkirora kwa na madam tewe ndake receive tari onde tari boigo monto ndara kisi nabora kwana umuntu uri akerengererie tabauti engao akinto gotebanga kuringana bunae utarengerere no tanga audience yonsi ko saba Kenya bonsi nonye bare ase mitandao enjira bawo interpret amagana ya irenchire yamo segencho okonyorore nga chinkwana chirarore kero gotema ko bategerana na goteba wetereire egento njenkorare gento gyokwano gari nande ntete ngotebiga egento ngero togoteba nga na gose nga nakyo kwenda ati bono for example bekibone example buna wa Munyoro togoteba naki einero siasa na indu tokoria tokwenda tamwemo etamwe kwenda yani chiraundi chikwenda ibere onona ekina kinataka bono nikobekawo ekero bona kwende ekero monta muraya tenera tebire naki muntu yani muraita yo kwenda raundi emo
muraita yokwenda round yamo unaona eti round mpaka chibere ibere lakini sasa ile muntu ako kibeka ono kibekire ngakiri negieti zoni no yeah ekina kinda temparusi do you think aba Kenya wonsi bono na bo watomo cyane bo korengere anande why ingige kogera moko ya a lot of energy especially ekera motete ko put across such points okodera nga energy ri moko be karoro paka more attention ya Kenya tobeke tarate attention ya Kenya ime kuhusu amatamusi ayo gutumika chinga kichu nkonyorore nga internet abantu bakoego attention nere abarai bagutaka bamanye gukwana mangana bunayo no kwanyora nga nabo kuminga abana bo barai bachorira abana bo barai bakire chukura nakinata bana ki asa mangana yoko choru umurai kerakire kura takeiri igakeire kura akorere umwana inchi uri omochorete egasi unanielewa tari omwana inchi atete kuigwa matamusi ari agukwana amatamusi tari egasi bono manyete karati ganda nguboriga ando onsipi neba ne kanisa neba ne kanisa neba no mufada ebe pastor ekanisa gari nkonyorera abantu noche maita abantu kanisa botambe nje kulingana buna ngwenda ndi kanisa andi buna turu bana siasa twachire chikanisa gange chionzi bono nduntu bwati kanisa ntubono tubwate mwika bwenzi imetusingira unaona sasa sisi tumebarikiwa ekerore kanisa gari ukonge korani nkorora basirika banyeire korara unaona mosire abantu ibanjete amatero riri worship muntu akotera mbakorera yani bakotenga umurandi keranga ire bono ngano burandi korandia abantu bangya gusunduka ono mbakare tegento gitekia masaka keigo abantu baseke bamaya kwigwa injiri unaona wono lazima maite orente gento ekina inero siasa mbakore tegento ke korenta obofanya keigo abantu batwere babeke birangari gochigari bakotegerera gento kwa okwana wono mbaka muntarete dance kirongo role ngora penga tore arafu na matamusi ayurende mbaro banje tekora iwa matamusi ayirende wana round teriko ba machira round ni bere wono bantu bari bakorengere barengeredi etabauti ekero barengeredi etabauti toro chipono lazima babekire mafikirio yao gochigari motu na ribono muraya nyora ribagari okubateya egasto akorire igana gusumura ibwense okorire igana yes na riara tegerere gento gekorekana ase serikali kose soborai bwa ine language yabana siasa kose gatia borai bari me serikali anyway buno murayo musubati criticism ne nyingi isikobaiga kwa na bono mwakilishi wa busubati cross county ya Kisii na bete gako sia mutukare mutangani kigima na bete gako gererwa ose gako wako hakerweri ogi chingaki ichogukwana na kati ya busubati bare andake gututena gotema gukwanira abantu kwanyaranga bakireri ogi bakatokunyara gukwana kindi gyonse naki oko yeteka ose ngaki okonyara kuba strong sama tukubnaye omusubate to women rebo njatemete kuogereru sana nandi kobo oborai nobo kongu sana erasima otware nkorende nandi kero kobo gochora kobo morai korai okwendo ibeke meeting yaibweka umanye ebintu mbiro gochikonyora mutu yao kuna ebintu mbiro gochikonyora oranaki ogochikoba strong enough erasima ora amugente getangani nandi erasima otebigwa amange mbakari okotebone ke nkoiraneri inkwenda bona omurwani bone senge njoro morai to konyara nande keroro morai erasima wanje koramu unaona ekero gwanchire koramu okoreki
ebi bionsi omorai onde bwensi oborai nobo kongu ekero omonto agoteba ati gosori amang'ana namange inu nkorora more amang'ana social media abarai baito bakobwata baramu sana lakini omoekero ore omorai tokonyara gokora ki koiraneria egento kame na ekio bono igokoba omorai aye orae oria okorama oria otari gokorama omorai einero oborai mbia muno sana naraigo okoroka Job Agora agoteba wacha kutetea mtu, tuko Nyamira, tuko watu 60 tunapata pesa 30 timeti 30 enereli agoteba one time Job Agora agoteba cross county ya Nyamira ng'abantu 60 bakamenya kwego chivese chire 30 timeti 30,000 kosene chivese irenge chiga ande agoteba ndoche no ari meyo murobere Maximilian Mathea agoteba Madam Millie keep it up. Eunice Edorek kwa Kiligori sauta mbele pamoja Bonventure no ari meyo murobere Kiramba Kiarambe getaka agoteba no ari imeyo murobere bana basi gekonge Dominic Arika koronya visabo watching anoiga umuserbo gesusu Edwin Omwenga avoigo Alex Omauti avombali bao kwana otatigana ara igotana ne bado kurunyamiranga bado asa mangana yoko bagana chivesa omuchando honorare kumancho muri nyoko kwateri bori asigika eke osechita kange sano chirubusio tole napokonyara kubeka libori yao hapo se comment section chinse mu cha Facebook manyerita chinse mu chiria okora na boiga kirengereri kyao sokubolia kwa nkoroki na mheshimiwa no masubati andake no wate family na kio wate mago balance mangana ya obisi ko mangana siasa ko soka kira litu ko more empowerment more osengai na boigo kwa wate mago ba present as a family yao ncheni bote family family yane kire gento bakawe bange kire gento kwanda na program ande kiro we bangite nga inere kasio kora kintu nkio gegusindikana kokorekana na inde koenda siasa taringa no muntu waita kose yani kusene ni kwende kusene kibe ya bono kogenda siasa tibwatike bikindi gyonsi usipati olinero bwate tangutangwando nsiolesiko gari otete kobomorai aba spate bagusina abo bale sana bakubwata batebanga chiga kimuga koneta gwanza inkore siasa igo abaga kanaino aba nginalibaga asoke siko akole buno omoyo yo mwete bino morai erasimo moigwane na nyomba naro erasimo moigwane mutaigwane tinaro na beko begetiro asumura yo mosubati ninkiaga netiri ndanyare go so asekiro go buna andaki keriore asekiro go kyo wakero kura kende nkeyo kekuganiwo igente kenene nogo no kweo moyo buno ratebe na no tete gukora gento gite gento kende gyans pio monto tete gukora nona one gogoteba intete kucheso mupira undata yokanete asengencho no enkoro ya ero tete gukora bala nyore kina kipao kyao okay na siasa nero ondete yo chori ngati yo siasa neyo musacha neyo mukungu neyo mumurano siasa neyo abantu bonse lakini no kuerwa ubwerwe onye go siasa onye go gotena na kuse for example gwatenenere kwa chorire ko bomurai okorere abantu bari bakuchorire igente getangani onyore abantu bagochorete bakubigite kirogo bari nabwo abadosi bawo kwanza igente getangani ase ngenjo muntu orio oyo mutaka ugochi utaete oche komokorera change nere obwenerete gukora ki koikange igente getangani omokorere kulingana ile
kwa batebete naki inje bunandeiga inje fulani na fulani na moko ngegenteke ka kimba kambarusi ebi go submit to your boss. Bakamba koraraiga naiga na inche ingojikote ya baraiga tia dichiria abantu ekero okorigi oborai okoru tema kuoro kya keigo kokorera abana inchi bari bao bagochorete engi egasi eri kwa batebeti andake na bagoteyaya ntwa se bintu biri atotebeti koikera boniga gake aso mudo yochire okorire gose enusu gose kwota tari ngati bono bosa pino anyane kinengeyo ngana ndi lazima mumwirani igonjere ndio nse monta akora magendro igente tangani akora magendro ali atebete ali abana inchi sengenjongo ikore oteyo bana inchi njigi ngoso inko bakora ndege ntugete nagete ekinyora kero kwa beiro murai ira nagari ase bintu biri mwantebeti eke kyakorekanire yaya eki kyakorekanire yaya ande nayo manya no gukora bono numbwena te gukora bono kulingana buna entete kukora kwerene ke umanda musi umuraibu ense oburaibu aye ase bintu mbira begete ama investor aye andake nkorrande panto mbari goteba nonye egyakorire kia ase ngenjo togonde ingatigere buna abeire president ematuka yonse pitanya gokora kenda yani tari bobe mbakotebe na kiyaya president yakorire kiya neke ebinde mbiro atarakora igo bonige inje nanyo kora muntu gote musiribu nabaguzi bagoteba oyita kore kende kyonsi yani tigo muntu neba nekerie kemo tigo muntu tena kiyaya omuraibu ense buna boni goroche ntonya konyora president Kenya ekorosie biti kwa rocha abana baito abakimupira bawenjoy baka abantu bande bagatena haya aba Kenya aba bachete emirate kochesa mane kinege tikya Kenya kiri muntu atete naki indikia rose tuweka baiga ebiti bya rose siri wo muraya rose siri ebiti bitato okobuga kende ningrad nini bono tiga batebe ebintu biri akorere bya kinyombe cyakatire abantu bande gusinga ikire cyarire kase intiraera ige kwenda ne iyo ine protocol ichiko iregeka atari chiko iregeka kase inchikasa ine umusingi noro already ngige kobegeko ese impaka chikerana kire county mpaka ne bangu inginto totakaje rwose kiraze nkwaga chwere chinyomba kwa igure cha abantu bako inje sikwezi kwanya kwagusa akenda iti madam taitu bagira kwanya kugondo gukwana mambo nasa zinge nje koregasi yarusiri abantu ako ado mbare bataraisa ne kanga atiri gukora osembare bako iranga oseba complain nga andake amount chirichiko ruegwa enchiri goisana otatigare ndasinge nje biro nare wancha onachererega asante nashukuru no watenga nende yo mwere kwaringe usanga no mugusia sevre biga engana narenge koteba yo mwerio nugusaba umugusi asuwanja kwae nande inje ngubasaba asama bera manene bateme goika kocha hamo tosange amo ase mbe yekogusero ndundora amanya ase yagusira yachakira nande si yakorire asa matuka yatigarite na mangi sane so muraibwense are egeti are gasi abagusi bonsi tobeka namo mario gitago tokonya nchiki nakyo gusaba kwane nare kotebya barai moichamo asa matuka yatigaira make gentonke yo naba make pado na bechenche koba na toteba ngani wiki yatigaira na bechenche koba ase gusi tigaba beka namo bakore gasi asobwamo nchabarai baitu ntobanjete kuna korugusi intobanjete kapsa ande inko batomera maiga korwa aseti yagatende na kwanire abarai baitu bonsi bagusie singinjo na barai baitu bonsi tochorete na tumira maiga ase madam waito women rep ya Kisii
ne women rep yetu ya Nyamira County singincho nabo abarembo tubwate boniga bari egasi n'abachumbe baito bonsi na batebiringa n'abakone wensi kurutse studio na otoramo ni ground imbo yakera. Mbia mwana sana mwancho murigererea oyo ni gare omo secretary we kiama kia UDA kuraiga ase county ya Kisii mele Kerubo oyaro ngoruko Matilda Uvaigo we kachinga kichinde ase bono twara obuligiriro bia ime ya Getembe TV mbia mwana na utokorabo ase ritkeriga. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bache kuya mandegere. Uzito somya bamura bache kuya